To'xtachi bolam. Gün batalakmi? Batalak. Qaychanga keldi? Tetimde. Qaratog' ayog'imizda qoldi. O'ngcağızda. O'sha qatardi. O'shaning o'ng'rida ayil bo'lish kerak. Qaydan bilesin şun ata? To'qiming eskir. Tamanim janag' talaqlarda yuqori. Yoshlig'im ushul to'g'larning arasida qoldi. Qanday g'ana bo'lmishlar. Ne degan ömürler ötmedi deysin. Oşalardan birini aytıp bereyim. Anda yaşırakmın. Yanıdan cüzge çıkan. Eşi olgur atan muradil. Kudda özün gaydaydı. Hazır pek özdey olup çeteleşip gelatıp. Uşul Qaratoğ'un ömründeki bir ayılga düş gelip kaldık. Barbağla. Yurt jakşıları. Var bolunuz karıya. Var bolunuz. O jol bolsun. Kuday konaklı zagayınlar. Eyş! Tabosu yerde! Şonterimde sıfırlayın ba! Sömüreygen hayvan! Araşa kökbel say araşa! Biraz şundu bizge kıy! Ey Maralbay! Bir evge araşa tüspeyak! Han biligin orunda! Barlığı da orundalar. Anadağı aytkan malların kanının ordasında bolar. Görerimiz ona. Hey! Sender kimsinler? Biz el gıdırıp yer gezip жүрген musafir jolauçularбыз, Batır. Жолаушының жолда болғаны дұрыс. Ханның шаруасында жүрген адамдарды алаң қылмай, өз шөнтеріңмен жүре беріңдер. Көп болады, Батыр. Тарчы балам, қарғылы тоғдырып. Үй қаңғыған немелер. Қараң кірелекте bir başpanek tah oladı, жүр. Sabır, sabır karıya. Bir eser soqqa bola sağımızda sındırman. Kazan oşağımız ornunda siz siyahtı kadirmendi konaqta kütüp alığa qaşanda әзірміз. Үйge жүріңіз. Güveli ağzınızdan nakıl sözünüzді tındaq balayıq. Жүріңіз. Razımın. Vay jigitler! Maralbayдың үйіне сыйлық қонақ келді деп, ауылдағыларға хабарлаңдар. Boğaz durduğu zamanda muңdulu bilgeni düzük. Ata, жылай. Тыныш Дұрыс айтасыз, қасиетті қария. Дұрыс айтасыз. Оу, отағасы. Бата күтіп тұр ғой. Қазір. О, қасиетті қария. Сіздің құрметіңізге қонағасыға деп бір түйе қарнап едік. Сіздің батаңызды күтіп тұр. Bata veriniz. Amin. Amin. Çalınmak bizden, çalgamak sizden. Aydan aman kıl, yıldan esen kıl. Belge ver, el içinde bizge ver. Konacak bay, kepke toy boyut. Söğük mülcüme yetki toy boyut degendey. A güne et da, kep döksügen yok. Bir koşanın bari birikip gelip. Biz konak bolğan üydün kara çeçekeyi, Begim Aysulu'nun öneri karanlığa kalsa bana var. Antagana, Begim Ay cark edip yanıp çıkan çolpan sımal, bir keremet canıle gov çirkin. Kutulma Begim Ay. Kutulmayı tartabilir misin?
Бұл күй кімдікі екен? Мұны қазақ қырғыз аттың қасқасындай танымал. Домбыраға тіл, қылға жан кіргізген кереметтей жырау раймалағаның өз шығар. Ай, жарадың шырағын. Көп рахмет. Ол кісі манастан айтам екен? Манас айтқан кезде баяғыда өлген көкет айта тұр. Бұл күні үйреткен ұстатың кім? Раймалағаның өзі. Таныштығыңар бар ба? Қайдағы таныстық ата. Окс атаға алысқа кеткен ақым болса. Мен бір кішкентай ғана қыз едім. Әдейлеп танысу қайда. Әйтсе де ауылымызға келгенде, көпшіліктің ортасында отырып, айтқан әндерінен, шерткен күйлерінен азнаулап үйренгенім бар. Тіл көзден сақтасын қарағым. Бері жақынырақ келші қарағым. Атың кім? Бегімай. Бегімай. Шырайың өнеріңден артқан, бұжалған қачанда келчу асыл зат екенсің шырағым. Теңір жалғасын. Отыр балам. Өткендерге зат көргіз қоялы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا Tüydöktü, sanmin жылдың ekaraсын, түнөртүп тумандатып кылым башын, өмүрдү салмоор кылып зырылдатып, турмуштун сазга айлантып соо аскасын, алдууга күлө карап таазим этип, алсыздын кургатпадың аккан жашын, тагдырын адамзаттың камчыланып, замана кайда кетип баратасың. Мен айтпайм, ал замандын баатыр алпын, тереңдеп талдай албайм жалган калпын. Мен билем, сансыз кылым агып азайган дарыядай кыргыз калкым. Эми мен карт тарыхка катылбастан, кезинде журттан журтка болгон дастан, айтайын эки акындын махабатын. Күрім, анда кулак төшө. Раймалы жашынан эли оозуна алынып, теңирим өнөргердин үченчисин тең берген бир керемет адам эле. Алактаңдай акын, өз ырларына өзү обон чыгарган ырчы, күйүнүн атасын черткен залкар комузчу боло турган. Рас, анда балбан билек, бакыба тел, өрүш толгон мал болгон эмес. Турган байлык эле, жарашыктуу кийим, жалгыз ат, колундагы комузу. Эч жанга зыяны жок, өзүнчө жүргөн бир момун пенде болчу. Бирок, ал комузун колуна алганда, таңдайынан уюлуп, барган жери мукаминдерге толуп, журт оюн тамашага карк болуп, жандуу жансыздын баа киши жадырай чөөр эле. Ne bolboyt, piri bir bolboy, el bolboyt, kamkorduk körgene kalkına, peyili gelene gem bolboyt, jar kullanıp da su bolboyt, жалгыз ölce çul bolboyt. Bu düğüneden ne garip, Өрт çalgan karanı, jeri garip,
Terbeli çuvaban ötbögön, terilip жатканы çöl garıp, merkemdir жердене жетпеген, мелүндеп сокканы жел гарып, өсөлүм алгаңа толбогон, өрүшү келени төр гарып, ак куулар келиби комбогон, айдыңы чалкары көл гарып, улугуң ойчулда болбогон, убара тарткан эл гарып. Раймалова, siz шақырып атады. Мен шақырған кім екен? Өз-өзін эле туған. Өз-өзін туғандар болса бар алы. Ой, оқшошқан ананып кетейіндер, кел ағайғыла. Амаған атта мінезіңер бе? Кел, кел ағайға. Хоп! Сен атша, сәтші? Кел. Кел ағайға. Хоппа! Сәсіне, атаң қайда? Тегіне деген атаңда, найлара езерін. Оқшашқан менің қанаттарым, бұтақтарым. Dem koyğına, şu dövüşün düğüren oladı. Tileke balam, jaş bolsaң da, mülde ojiraydın başı. Kıyrımızga joğat ise, tuğ jıgarı sözüңsün. Razı var. Anan sen mınday, jakşı iş başta oturgansoң, biz kantip жоқ deyli. Туғанда, бирок ушундай оор жүктү журт көтөрө алар бекен? Көтөрөт. Bir mağarakeni götür almasa jurt atalım ne gerek? Ya Doğru aytasın balvanım. Götürет. Köp tükürse göl bulat, köl birikse sel bulat degen. Mına bizdin jıyınga 4 tuvan el gelgen jatat. Oşo 4 tuvan eldin aldığında küydüm, süydüm seket paydırda oturup varıp bizdi uyatqa kaldırıp жүрмөгүн. Мен ырым эле силердин беделиңерди ылдыйлатып туруп алса, ырдабай койсом утуламбы? Sen ırdaba degen hiç kim yok. Dündüktü karabı bakın. Oy Raymalı, eğer ırdan gelse, aldağı sakalına jaraşa. Eli jurtumuzun ata babanın dankı maktabırdağın. Eldin tutkasımına tilekeni maktabırdağın. Sen hiç kim koy demek. Kana mesajın. Bir jakadan bas, bir jengden kol çıkaralı mı? Senden savaş. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Батыр руы, қалғұйрықтан қырт айдап келдік. Дұрыс, Имаш батыр. Қырғыз туысқандарға барғанда оң қолым боласың. Отыр мында. Рахмет. Барақ байылдары жолдарыңызға жол азық дайындады, ханым. Антымақтарыңа ризамын. Қандай мал мүлік қосарын, Найман ұлдары өздері айтар. Бұл менің төркіндеріме қолымды талдырып, көз майымды тауысып, арнаған сыйым. Қаны, көрейік.
Ах, шіркін-ай. Өзіңіз киіп көріңізші, қан ем. Иә, өзіңіз киіңізші. Мінекей. Керемет емес, Арқып бір тұлпарға татиды екен. Төркінің бұл сыйдың қадірін білер ме екен? Білмесе білгізетін өзіңіз қан жоқсыз ба қайным? Тауып айтылған сөз. Сұлулардан да мұндай сөз шығады екен ғой, а? Тағы айтарың бар ма? Бар. Ағаңыз екеуміздің Құдайдан сұрап алған жалғыз ұлымыз бар еді. Сол баланың ағашларына таныстырып келуіңізді қалар едім сізден. Ол өзі қайда? Бері кел балам. Есімің кім? Жоламан. Жақсы есім екен. Нағашыларыңның сый құрметіне есіріп, өзіңнің кім екеніңді ұмытып кетпейсің бе? Найманылдары ыстық суыққа бірдей қанақ. Дұрыс. Сен де менің серігім бол. Отыр. Ағаңа тағзым ет. Бәрекелді. Отыр жеңге. Рахмет. Тағы кім өрет? Бермейміз. Намысты қолдан бермейсіңдер ме? Бермейміз. Жыраулардан кім барады? Осы жағынан ұятты боп тұрмыз, хан ием. Неге? Орын Мұсақұл дейтін жырауымыз бар еді. Сол екеуінді Қасымхан азғырып бір түнде көшіріп әкетіпті. Қасымхан да шақырылып еді. Дайындықтарына қарағанда Қасымхан түгіл, Тәуекел, Рымбай, Ахмет хандар да баратын сияқты. Мәртебелі хандар жиналған жерге мен неге жыраусыз баруым керек? Көк Мелтай, Ләппай. Қасымханның елін жасаңды алып кел жаңағы екі жаманды. Құп бола. Зата ел демесеңіз. Орын мен Мұсақұлдан тасқан өнерпаз өзімізде де бар. Ол кім? Бегімай. Қайсың Бегімай? Тұр орныңнан, қызым. Мен Кімнің қызысың? Маралбайдың. Әкесі менің жалшым. Өзіміздің қыз екен ғой. Қане көрсет өнеріңді. Домбырасына берген ма? Ануанның жүрегін жібітсең, бағының ашылған. Әнием, қырғыздардан қайтқанда төсек жаңғыртып қойсаңыз қайтеді. Қараңызшы, өзіңізден артық кімге лайық бұл сұлу? Yüreğinizi doktorlarına taşlar geldiniz kana katıp. Yok kalmayacaklar yok mu? Tanmaz çaydan. Қазақ қырғыздың мындай жиындары раймалсыз өтчемес. Таңдайынан қойылған ыры, ұққан құлақтың құмарын қандырып, ақынға сыртын салып жүрішкен дөйлетті сөйлеттілер да анын қолын, жүзін тіктеп, ырына құлақ төшеп, естері оп қала тұрған.
Assalamualaikum. Aleykümselam hanaga. El jırtın tügel. Mal canın aman ba beginim. Şükürçülük. Özünüz sargıma kattınız Sarvay. Atam beni talıbay. Sen geldiniz be hanaga. Kana kadırlı mehmanlar, hayırlı tartalı. Ömrünün kışı girip, yaş oğan çağında, can dilin kozgop ketken bir okuya bolboganda, Raynalı beçara, ömrünün kalkan günlerini tınç yaşap, oposuz ötkürör bile, kim bilsin, adeveyli bu deveyli, şıkılıp, handay bolmadı. Asmandan yıldızın aralıp ay nurun karmağı bilse de baktığa toy koy adamzat canından acali tursa da yalantıp kılıççı sunsa da yabıgıl yüreği kansırap Yirmelbey gözünde sunsa da ümitke toy koy adamzat Kılımdı kıylana görse de Kızıktı calgısı bölse de Kırçımday yaştanan ayrılıp Kıymılsız günge de gönse de Ömürge toy koy adamzat Ömürge toy koy adamzat Berekelde. Mene keremet de olsun ayt. Sizden bu erinizde Kırgız bilen Kazaktın içinde şırkamagan adam kalmagan çıkar. Bulurdun makamı gana meniki. Sözü Kazaktın aktыңдай akını tansıkbayın жүрөгүнөн çıkkan. Ne deyt? Bökül Kazak bu elinde sizdeki de bir uşağı koy. Kanattaş kalk emes bizdi fanimin. Biribizin ırız biribizge oğuşup ketebet. Oh, rahmet. Adildiğinizge rizamın. Söz bilek balban dep koyabız. Bir atadan tarağımız. Azamat Cezbilek balban, dağıt taşları. Hoş gelipsiz hanaga. Ahmet de. Yeğinden karusu kaytıp, gözünden kurçun mokap kaldı bile ya. Yigitler, göz üstün kurşun gösteri. Vatulunun bolgan baylığı, yer namızı. Keykekinge bizlere tebetey silkip koya veremiz. Hanagabız kelip tirdep aldına ulak taşlasak, Yiğitke sögürüp kanzıp taşlagan sıyına, hapsağı tar biz emez. Durav jigitler! Ahmet Bey, söz çıkarganı geldin mi? Sen şınında da yer ekensin Şezbilek. Ben senlerin saltlarını da bilmey kap. Jigitler! Tiyakta özbek tuğanlar geletek. Oşlordun tamaşası kısık bulat. Beni koy. Yaraymana bak. Kandaydayız. Bizden ötken şair geleptiler. Hoşun değildi. Hoşun değildi.
Gördün be Mamut Beging'nin kılığın. Dosun kökürek kötürgençe dos. Keyin күндös. Kamşı yürüp örüske talan tayınbaydı. Bile bilsen adam akıllı. Jaratkanın bärinen aşısı da bärinen tәтісі de beylik. Beyligin bolmasa, jörtüň tügül katnıňa da kadryň jok. Korkakan, Çыңgyskan, nagız yer. Zарлap tapkan жалғызыңның бауырын суырып алсаң да бийликти қолдан бермеу керек деген екен. Bir rу елді құрбандыққа шалсаң да, болыстықты қолың алуың керек. Бұл жақты сен билеп тұрсаң, ол жақта мені де көңілім тыныш жүрер еді. Насатыңызға құлдығым бар, разымын. Siz nergіңізге баралы? Selamet. Halkımdın tuzu sen manas, namısın boldan aldırgan avandın adın görmanas. Gökön ulu bok nurun, gököt almadın aydadı, aş bedemde vataga, azapka durttu baydadı, kıyın gün düşüp başına, bir kırgızdın şoru kaynadı. Gököt aydın kızı kaş, ölgünü gelgen eken biz, talanıp kara kalmaka, ölgünü gelgen eken biz, gırnımında kucandı, gömgünü gelgen eken biz, bulkunum jollardan urbay, bulandı bullavalam deyt, manikel güllük vermesen, huzuktu büyügün salam deyt, aytkanıma gömmesen, kırgınmaktı vermesen, eser tavam deyt, oşun edindi çabalam deyt. Çatak taşıp bizmeden çalışa turgan gözü var, bekem kendi kıstatıp bel baylap turgan jeri var, bey paydı salar kırgızga, bekitip koygan jeri var, enesi tarakka turdun ezelten bizde negi var. Eni çalışmay varlanıp görsün, aytkanına gönödü, az uzun yurtka tigizbey, oğlam atacakşısın o beni. Gayratın gidip boyundan, avake bolboy kalgan ekensin, kalmaklardan kabucep, avake boy kalgan ekensin, oyradın bana sölgünde, oyup jerge gömgünde, oyrat kalmak mancuğa, oşonda tartı versenşi, kıranın bana sölgünde, kımkapka çulgap körgünde, kısılın öçük ögünden, kıyın gündü görgünde, oşonda tartı versenşi, bundan görün avake batırın bana söldü de, dibini batandı bile gelsin.
ker versem bul günde, maktanıp kalma kalbaydı, akkula çavdar muz vursak, anam tartıp albaydı, kımılsına girgen soň, kızık tügünde salbaydı, kızıldagan itmancı, kızılın çokup kalbaydı, töreň dönüp basbaydı, törüňe kudup kasbaydı, törüňe kamçı çapbaydı, törtülük malım saçbaydı, töreler samat erkilip, eşine möhür tatbaydı, suluğu zayıp koynuna, soğuk kolun salbaydı, özgörsün dep dilin, özünün dilin tanbaydı, git baktırmay mancıga, tilingdi baylap salbaydı, akayran kız hakıldap, dimele kalmakta söylep kalbay. Bugün günde turganda, gülük tuğandı bereyin, güçögen eken bu kapır, bugün gülüp yüzdeşip göreyin, aydınım aylay turganda, argıma kandı bereyin, alcıgan eken bu doğuz, al kuruşup köreyin, atbay kırgız yurt üçün, acalım geçsen öleyin, jigit biri koldosa, jini kanın tögeyin, sazıgan doğuzlarımdın, sazayın kolgu vereyin, kaçkıla varın yolumdan, kalmak dilektek geleyin, uşu kardın taran kapırdım, men bugün kaldırın dergese Kızıltaş denilecek, kızıl tor gelinecek, kız düğününden oynayacak, teve selkinecek, selkinecekti tev albayta, sen de gelin gelinecek. Kızıl çocuk türdeycan, kız ömürün güldeycan, kız ömürün ötken soňa kıl çayıp kelbeyttin daycan, teveli vergin selkincege töktürüp de gelinecek, selkincekti tev albayta, sen de gelin gelinecek.
Raymalava, cevap vermeyiz mi? Kayıptan gana payda buldum. Karlı kaçmış çırağım, kadırla uçuraşkanda kanagat kılıp duramın. Tavına gelden ekensin, tantını uçar uvağın. Tazında baytkan sözüne tasele kandı kulağım. Ezime saldım erketay, esil kocaştı kuvağım. Ukkansıp kaldım önünden, karagım kazaktım öldüre bulağım. Yılacın kanasındın doğuşun. Yıluluğun bilgizgen, jakşılda otkan adamdın. Canına kuvat kirgizgen, toktop kalgan yürekti, toktosuz gayra жүрgüzgön. Tol gülünde açılgana totele kuşum, sen kimsin? Kıvırıp kana yürü, göp körgön. Suluzun kazak kırgızdın, şalili toyga tuş gelgen, şamali velen nurgızdın. Ye bolbosan aylıman adaşıp düşkün asmandan, karagın jarıgısın be yıldızdı. Özüngey gana öңdüң tüstünü, körbögön özbek elinden görmek dursun ukbagam. Jomokçunun kebinden perişte olup kelbegin, perilerdin acerinen. Apkarıp kaldım adaşıp ayta turgan kebimden, jana düştü karılığa, jarıgın jalındı jaştığı demine. Kılımda kızdım atılık, kırgızda kızdım çaçılık. Kızığın görbet düğnenin kızıyla basmakluk. Kırgı yekmiçen akın kız pissağa kılalı kurmak başırıp. Kızarıp pışkan ekensin kızgaldak gülde açılıp. Karıgança saparım kayakta jürdün yaşınıp. Bojuray bir beya kavus boşotsa dep suluğunu. Bozoğunu jöle şüvay diginde bozgallar türate şaşılır. Meyman kız, sana özünüz katıldınız ile özünüz şoförünüz ya mı? Bir koyluk alı var deyip, bir kızsın alınız kalgandır. Burala basıp turganыңda beleşten kısıl gülündey. Avazın senin neşanın buragan ergen ünündey. Hayerden önü öskensün karagın murda bilinbey. Emi sen kimsin atın surayın, ata teginden uğayın. Atağın kim, aydın kim, ağalar aytçı dayının kim. Sözü çuğun ulantar, söğük tamır kaynın kim. Tuğun kim, tengin kim, uğayın aytçı jönün kim. Tasında vın aytçı sadakana, seni talpıntkan eli gerin kim.
Hayır eyvallah, ses yapmasan mağara kutular. Harekten kanan oranda tövdüm Hakkatta kanan oyuna ölündüm Kaygırttın beni kız burray Men hazır qartay geçten Udurgup kana sananda sevgilim Uğurtumdan kana gülkünge sevgilim Ubayga saldın ağandın Attın ay men ulgaygan geçten Ay Mekendip kana çıkçuna Kaybeden Men giden kana biyip Cay benden bizgilsizlege Ködönden hırlar çıktı ne vurupmuş. Kayrulsun kaygılı ucancıda ukkuz. Ukuştu kalayık kal kumarganıp. Begimay közdün otu balbıl canıp. Ukuştu ulu küçüğü göz ayıp. Balası hilavatkan unut kalıp. Bizden et kalmadı haniyem. Жаңағы алжыған раймалы әнші біздің Бегімай қаншық екеуі бір-біріне бүкіл жұрттың көзінше ғашықпыз депті. Бұл құтырған айвандардың жынын қақпасақ, бүкіл қазақтың алдында масқара боламыз. Bular nes? Oşonda dil örttönüp jelet kündü çalıp kara tuman. Muң kanıp, bozduk kalgan şordu bakın, ayıkpay mahabattın jaratınan. Abdülхан, bötön jurttan jek jat kütkünde жетістіргенің осы ма? Ер болсаң қылышыңды қайра. Aylanayınдар, жұрт жақшылары, шерменді қыла көрбекілі. Bolçuday bir жақшылық келешекте, жақшылы тілегенім күткен демеп, балқылап, көзін тартшы ерте кеште, барыңды сен дүйінеде сезсем керек. Емсен өртті көрсең, күйіп жанған, мұз көрсең, мөңгі көрсең, суысы атқан, жер көрсең, тереңдерден титреген, құш көрсең, жалғыз ұшып бара жатқан. Күн көрсең, көз жаш төгіп илап тұрған. Түн көрсең, көйда ит ұрған. От көрсең, жалғыз күйген тау башынан. Жап жалғыз қайық көрсең, толқын ұрған. Жолыңдан бала көрсең, ұлы тұнған. Ең қату ұза көрсең, тұрмышыңдан. Мас көрсең, илап атқан, ырда атқан. Жаш көрсең, bir мұңайым бара жатқан. Көнірген киім көрсең, жеті тұлған, бақ көрсең,
boroğun urup şağı sıngan. Oşonun bарын men dep bile bergin, gözüňe görüngöndün barım emmen. Jaldırap seni tilsizdik dep turgan. Emi biz kızıl göýnek şay giyip duulaýbızby? Kız ömürün gürdötüp jırgaýbızby? Kızık süýü bayanın dastan kılıp, kızıl tildi sayratıp ırdaýbızby? Ey Raymalı, jalgız atından bilip jandığın jok. Ömür boyu komuzundan boğarın tırmap. Yes akılından bağırın. Baskalarının toy tamaşasında sarıp dağınındı. Yaştığına yıkarıp geldik. Emi karı varadın. Ata sakal oğazına büttü. Çak davırdap, ay biyirin menen jürdegen akılımızdı ukpay. Bütkül uruğumuzdu yumura jurtka şermende kıldın. Ava. Aga. Momentip büt tuğan uruk çoğulup alıp, bala çakaga, sizdeytin talimi yukpasın dep, adam katarından çıkargan olturabız. Көңүл ишине эч качан сот болчу эмес эле го? Же менин андан да башка бар бекен? Айыбыңды алигиче билелексиң бе? Кандай айып экен? Атауыл екен. Берегінің тилеке. Seni başkalardan kem bolmasın dep, üstüne üy tiktirip, astına at mingizip, at tuğ başkaların katarda koştu mu? Boşta aylanayın. Tuğra. Koşta aylanayın, tuğya, ummaz kırapız. Senin geçeki geciregen ırındın aynan. Uruğumuzga boluştuk tarıp. Yurtuğuzun tutkasın, tuğulalık degen, oyubuz, oyrondolgunu turat. Cananılan emez, jakşı sanalar jek jatımız Abdilhandın ariyetine dağı dık keltip oturasın hayvan. Şaylı o bütkünçe, canağı kelçiregen ırındı, ay birisi sırındı. Toktata tursan ölüp bilen, ya! Ömürüm güğümde ölüp geletkanda teňir maga arzu berse. Anırdağandın emnesi ayıp? Emnesi ayıp dep koyat. Tileke baram. Ağamdın taqdırın kanda kessen öz erkin. Menin makabatım senin bedeliň dıldıylata turgan bolsa, saralamdy minip alıp jeri odarıp ketip kalayın enim. Şaka ketpeysiz, emki jarmankada, el aldında. Жаңылдым жаздым деп, ekінші ырдабасқа ант бересиз ага. Emki jarmankada Begim ay ekөөбүз махабат дастанын айтышабыз. Жак, айтышпайсыңар. Көз өткөнчө айта беребиз инем. Айтышпайсыңар, кел агамызда. Emisilerden чындап кете турган болдум. Бекер кыласың. Комузду сындырган менен добушту сындыра албайсың. Жигиттер! Сырынан жайда тагыла! Ал тала! Koya vergile, biz ne zamandığın parada, Tileke bu zamandın kızığı beğenirsin bilmey durup, men sotuşka kanday hakkım var. Cayanım ardık kıynama deyim Tileke, tuğandıktan geçip getim. Samsağlayın saranam, samsağlayın saranam. Vay Tileke, tuğandıktan geçip getim. Soyumu neyim attı, soyuma canı vardı. Soyumu.
Baldarım, kuş жаңылса torga çalınat, er жаңылsa şorga malınat degan. Bu köngül bayramında kim doğralagan? Emisler bir arka tapmasalar, akın beşere şorga malınlar durad. Akın öneri jurt dankı. Jurttun dankını ardaktalar mı ekensiňer? Taganat. Azırak bista. Agor gödөгler bizge karaganda aldуулuk kılat. O akınga boluşam dep, bey beçirlarga zalakamdı tiygizip alam dep çoğuçup duram. Sendey Gökçalga Kuday kuvat versin. Oğlu elini sakta. El içinde akını sakta. Jigitler, barыбыз bir el, bir jurt eken istesiňeden çağırbagıla. Hey! Batçar ese! Aldagı kolundan uhtok boğunu ver al, geçe! Kana! Otoğun görüp bir batman var eken. Hey jigitler, orman opu sağılgıla! Hey, kamçı men agat kılbaysın mı? Ya! Jigitler, kan çıkarar karunun barın bul jerge kaltıralı. Kızıp ketdi dagı bir beçiranın kara gözün kaşaytıp al jürbeýli. Ara, taştagıra. Biz attanalı kasiyetli ata. Jigit biri Şaymerden oldusun Gökçalım. Hayt! Kara Kuvat oğlu! Oğul! Aratkan işimiz faysallı olsun! Allah! Düşüngünce kılım ötüp gider. Etedik hayvanın keyfini yiyin gelmese. Bıldın ayı yiyin hocana. O söylemesin emre lan. Söylemeyeceğim. Yaşıl göynük şaylıyıp doğulayız mı? Yaş ömürün gürdüp jırgayız mı? Yaş karını bağıntkan mahabattı. Jarmenkede jarışıp urdayız mı?
Arkanızda arkıla iyilerin ortasına. Oboyay, bunlar doğumuzun kulakları mı ya? Hey! Kuzun dikmesin amca! Gürgünüz gürüceman. Şişim dese! Hazır şeyleri! Aysa taptakan kan ne oldu gel? Az kalmaz yatar Rayman ama, tecarıktık. Siz de mi kışkar? Atmanız Bahtır, buyurdunuz. Hakemin göp tamaşasının biridir. Esinizge geliniz Bahtır. Sayın salat! Hacı aldırmanız Bahtır. Sabır ettiniz. Mahmut Bek! Mahmut Bek! Boş bolalım deve onu hop. Oyundan ot çıkarıp aldım okşaydı. Iksız kan tөгülüp ketти. Menin жигиттеримдин бирөө Мамыт Бектин тамашасын чын көрүп, аны өлтүрүп сайсалар. Бары жанагылар ырынан чыкты. Ырдашмактан чагышып калышпайбы? Жана өкөнү жайына койсок кантет карага. Балалык кылма. Менин элим чайпалыбан турат. Шыйрайдын кезиң энди келди. Эки маскарапазга шамамыздыкин көргөндөр биз экөөбүзгө эл баскартып коюшмек. Зор максат үчүн кичкентай элди курбандыкка шалганың абзал бийлик иелери. Ар заманда, ар убакытта осулай иштеп келген. Атыгилер, көнбө койсочу. Онда экөөүн де. Мейли, эмнеси болсо да тезирээк бир жаңсыл болгон жакшы. Бүргүмөй, ашык турсун, каз кабагым. Мүнезиндей жас баланын. Болмайгак, сен бул менин касіретіме көрмеші. Мен көргенде
Жақсы адамым. Aynalayın kaniyem, barayıbına kesekemiz tartayık. Kızımның күнәсін кешіре көріп, балалық қылып сөзінің ұйқасы келген соң өзін-өз тоқтаталмай. Bir қателік жіберген екен. Ұлғайған адаммен аузынан ана sütü кетпеген қызда қандай сүйіспеншілік болсын. Тұр орныңнан бейшара. Жұртым-ау, негінде бейсіңдер, бірдеңе десеңдерші. Біз бауырластарымыз қырғыздарған емес. Бас келменді, қызы алысып, туыс болғымыз келеді. Тек адамгершілігінен шықпаса ғана. Қане өзің айтшы жеңеше. Сенің біздің елге келін боп түскеніңе ширек ғасырдан асыпты. Содан бері біздің елдің бір адамы сен қырғызсың деп намысыңа тиіп кемітті ме? Жоқ. Міне естіп тұрсыңдар ғой. Біздің елдің бір адамы намысына тиіп қорламаған. Қызым, қаниемнен кешірім сұра. Кешірім сұра. Ал сенің мынау шерменде қызың. Қызым, кешірім сұра қаниемнен. Кешірім сұра қызым. Төрт туаның басын қосқан жерде қайдағы бір алжыған шалға ғашықпын деп бүкіл қазақтың біздің бауырласымыз Қырғыз бегі Тілекенің мерекесін білдіріп белін мертіктірді. Бұндай опасыздарды ата-бабаларымыз қалай жоқ? Қане сен айтшы емеке. Айналайын бірдеңе дей көр. Sen ne дейсің? Солай болады. Ал сенші? Солай болатын. Міне көрдіңдер ғой. Мен ата-бабадан қалған салтты бұза алмаймын. Ата-бабаның салты адамнан қымбат болып па? Немене? Сен өзі кімсің? Мен осы елдің ұланымын. Онда шермендегі қатал жаза сұрауға жөнің бар екен. Мен үйтіп махаббатқа қиянат жасай алмаймын. Солай де. Онда мен де саған қиянат жасамай 25 қамшы бұйырайын. Жігіттер, шалбарын шешіп тұрып, жанды жерінен 25 қамшы. Бұл зұлымдығында ұрпақ кешірмейді. Бірдеңе деген кеп тұрма? Жоқ. Ағайын асына түсу әйелдің ісі емес. Ініңді қалай тәрбиелесең де жарасады. Бірақ... Не бірақ? Білмеймін. Әйтеуір жүрегім сыздап, бір жамандықты сезгендеймін. Ол не жамандықтағы? Шіркін соны білсем ғой. Raymalının buları oşunda ceraldele. Qara toğunun başından göç keletteydi. Göç artında bir taylak boş keletteydi. Taylak bozdop munkanıp tağdırına tamçı tamçı gözünün jaş keletteydi. Qarargan toğdan göç görsün, kanıqıp gütpö begim ay. Qaqşangan taylak boş görsün, qaygıga düşpö begim ay. Mehnetimden dölötkö, öte turgan çağımda, jetpey turgan maqsadqa, jete turgan çağımda, mahabbattan bir baylap, kete turgan çağımda. Tuğanım kesip yolumdu, tuşadı butu kolumdu, kıyko salıp canımdı, kıyrattı dilek oyumdu. Kızıl göynök şay giyip, ruğlavadık begim ay. Kız ömrüm bürdötüp, jırgaladık begim ay. Kızık suyu bayanım dastan kılıp, kızıl dildi sayratıp ırdaladık begim ay.
Yaşıl göylek şay kiyip, tuğlavadık begim ay. Jaş ömrün bürdötüp jırgavadık begim ay. Jaşlarını jandırgan makabatlı, jarmankede janaşıp, ırdavadık begim ay. Karargan toğdan göç görsöň, karaluu göçtü eldep bil begim ay. Harmanım sağa alpargan, adırdan sokkon jeldep bil begim ay. Tilegi sınıp öngüröp, bostogon taylak, mendep bil begim ay. Begim ay! Kaçırayın lan begim ay! Hoppa, hey! Tıs bulay kanşak! Öyle ki! Yok! Yok! Aynalayınlar! Degenlerimden borun! Aytkanlarından çıkmayın! Kalıktı yayını öldürmengdir! Kıyın öldürmengdir! Men kayttım makabatımdan! Begim ay, bunu ne kılganım? Geçir beni Rayman ağa! Senin emberingdi kalkalap kalışın! Kayttım aytkanlarımdan! Arzuğundan kaytsan dağı, aldağlarga tizevik beçek yetayım. Dur koy. Begim ay! Bu ne kılganan Begim ay! Yalgızım! Yalgızım ay! Aki, anama sütün geçirsin. Ruhaşlık etsin. Geçirimi. Sırtımdan men dayman ağaşa. Aynalay kızım! Begim ay! Aşırınında kalkmaz. Şişek ekemizden külümüz ne boladı çalgızım? O mırzalar, emni degin alamat başlap durasınlar. Örçimenin elçi, kol götürü salıp da joq ele ko. Oba, Örçimenin elçiga ölüm yok. Egerde sakılı yayında olsa. Degile köyünün dilinde, tilinde cin urgan eken. Oşonu kakıp salalı dep, uşun çeldi çoğultu olturabız karıya. Bunu görgen orpaklarınar, kiyin, biri-birine kamçı yürüp kalarına korkmasınlar. Korkkan şimdi. Rayından kayıtıp, şarikat yoluna kayıra düşsün dep, osunşama yel tutab oturmaz. Mınçalığı ceşküdey, bul beşeralarının ayıptarı joq ele ko. Ey yalıktık! Bulardın kılganını öz gözünüz menen görseniz. Mırzam, meni ortaba. Men bu alamda 12 yaşar balanın gözü menen görüp, yüzdögü karının akılı menen tuyup gelem. Onda akıldı bolsanız, aneköni aytıp görünüz. El aldında rayından kaytsın. Biz de oylanıp göreyik. Albatta, tartışıp adam. Hava yemiyorsunuz, bir demede verseniz olmay kaldı. Arbakla, beygünü öpendilerim. Var olunuz Calmanada.
Men bar bolbay guruyan. Rahim alıp alam. Öçeştik menen önörüngdü tul kaldırıp komuzdun şamın öçüresin bu. Komuzdun da şam öçmek bile jarıktık. Biz ötsök ötörüz. Beyt. Komuz sizin jiröňizde. Aldak balaňyzdyn jirögünde. Ymıray jurttun jirögünde kalat. Ymırasteçi, birok bala. Jakşı menen jamançylyktyn çegin boljap, hak menen garanyň aýyrmasyny ılgap, bilgilerinden talim algansız. Köp jaşap köp türgönde bul ömürden tapkanyňyz ne? Oy tolgap başım jarylganday, oy tübüne jetmedim. Gözüm kanıp göğünüm tolganday, görüktüğüne jetmedim balam. Anda biz Gögül Mayramyň tuğ çokusundan gaýtalyby. Gaýtmakla. Öýmeniňar joldoş bolsun. Goý balam, munday gylap aýt, goý. Rahmat. Jalman ata. Hey Raymanı! Aytkanıňardan gaýtasyňarby? Jebe ödelesiňarby? Biz ölbeymiz jarykdyk. Mahabatdagy ırdagy ölçübele. Uşalgan кезде tanıp vardı. Men seni bittim ağacan. Begim ay, sen git çırağım. Sen kayımda bolsun. Git oy. Men sondamın ağacan. Boljoşup kana güçüne jay belen boy tumarsın piriştemay attın ay men bozuldan geçten ay belen sana man gana çıktayda kıyadım sarsam algan acıttı sabırım boşa düşündün ay Evimen sağınsam emen yığılamın Can algıç kanan izlep
tüydöktüp, san ming jıltın ekarasın tünürtüp, dumandatıp kılın başın. Ömürdü salmor kılıp zırıldatıp, durmuştun sazgaylantıp soğaskasın. Alduğa güle karap tazim edip, alsızdın kurgatmadın akkan yaşın. Taqdırın adamzattın kamçılanıp, o zaman kayda şaşıp baratasın.